ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay wita alawas ana pauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adupay tilakok nga ikan, sapay adapay klasik inton 2:00. Uray siyak nga rod. Maipaibos tamat siguro. Aging pangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang. Awan manan agas na. Awan manan agas ni nanang mo? Naibos nga rod. No kumaro ti asmana, marigatan nga umangos. Si kamot. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusam? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti iluto yung apagsasangwan nyo numangan kayo. Nay, apay nga da ka nga minmanin dita kusina. Uyak ka lang aruden nga uyak. Kanya ayat aramidem dita. Ay, ubayak la ko mauminom itinapudot adanom. Awan mo't gayam karga ti termos. Nalipatan siguro ni Amy a kinargaan. Kaputa nagdardaras na pa ni Jetsindaan. Imbaglakit din tanasing puti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod, ado dita ti babalasang, ngam di da kayat ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Ay, bareng makaadal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit na anos kan nasait, awan papananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na, lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno adag maneho no awan driver. Bayan nyo, padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan na parikot ti mangisuro? Ado dita ti maala. Ti parikot kat addakan ka. Kayat mo kadi, wano saan? Bakanteak iti bigat, papa. Mabalin iti 7:00, aging gat 9:00. Matlagayam. Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursuro nga agmaneho. Rugya kon ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes ken Huwebes laeng nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudon ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala ka iti lisensyam nga agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabikat? Saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar datilugan. No inruar datilugan. Ang mga no ti mangisuro ken kwa nang agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Kano agad-adal mo? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay, adda kutsi na ngam di na matam mo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso anasaya at nusursurwan na. Ingkarga met di tabiga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kaw. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron di ta kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y langi di tsindaan. Ala, agan anus ka anak ko. Naimbag tula no nalina ka jay baybay. Nawadwad tumanen ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod ti nakalapan nyo. O sige, inak nga roden, tapno makalako kat makaawid kadagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo.
Naidalit, mait. Ano sa kun atatang? No sa bali nga minti mangilako, adumot ti alaon da aganan siya da. Wen nga raw, nalabas met dagiti daddo maabayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matitikalsada nga adlaklako? When friend, basit nga min tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito akalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye tadituyak mo't bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsin no rod? Agkita tanto langan ije pagadalan inton malam. O sige nga rodan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsina ta nga rodan ditoy. Agkita tanto langan ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen, papa. Imbag ijay taman mano tilugan. Mayat pagpraktisan nga agmaneho. Unang paiso. Madino iti highway, tado tilugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan jay bagbagada alote alako. Mayat ijay pagpataktiran iti negosyo. Plano yumanen ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadakalapas dek ijay. Intayo nga ro din, papa. Diyay nalabasit akot siya ti osaran tayo hatabasit. Saan nga min analawa ti kalsada ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwin nga rot, papa. Isabas si ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naunag alasong-lasong di tamasungad. Ada na ornong adanom, lisyam. At babae ang nakasuson iti bigao. Ni, Jack matan malisyan ti danom iti batog na. Ay! Naparsyakan ako! Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag-sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dayta babae. Intakit din. Makaistorbula dayta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ng tipaglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino kumadayta ang babae. Apay ngamin adi naglisi. Kat adangarudlugan. Bastos na diya driver. Di nalakit ininayad mo tan itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan da dyan nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumat laon no asino ka man. Ay! Oh, apay akas tatilangan. Asla ka mo naglugnak. Diyan nga min limabas itay nalabasit a kotse. Idi na ibatog iti ayan ko. Di lakit na ginayad mo tan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak nga rod, namjak amo ano nang ngagnak. Kaslamot namin agsursurong agmaneho, tasan a diretsyo ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay, amangan na talaga abastos. Jak malipatan ti plate number na. No agkita kami to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat ta nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya ti inaramid mao. Adalim mabas abastos a driver tatang. Pinadalapusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nan to day dya driver tinalabasi takotse. Agasan nyo, insursur ko tilakok nga ikan nagrugit ti badok. Nalabasit ako, tse kunam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di taasi dagtibaybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang? Saan nyo ko mga ilako da dya alote? Igatang tayo kumaiti bilog a pagkalap.
Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan ko tatang? Mayat apag negosyoan dayjay no makaturpusak. Adda ka di plano iti dayjay alote. Adda tatang, rumbang adda tayo ti agnomar iti dayjay alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwin na kaon. Agsublidan to ka now. Ibagayo latanaan, nagbabawi kayo. Sayang amin dayjay tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akasta ti tsuram, kasla mariribukan ka? Kaasimat di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay a naparsyakam ako nam. Magmag na iti kalsada. Nakasuson iti bigao. Hindi lumabasak. Jak nakapagpreno. Iso ana parsyakan iti narugit adanom. Day takid din ti pakariribukam. Babae lang ang nakasusoon iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan ko ana. Ngam, di nakpinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abim matog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di matlang ti lokasyon ti lote anapanan niyo? Mayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabalin na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay, mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga adumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintes. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan ammo ti lakay. Milyon kumatigatad tay jay. Angam, nababa presyo ti imbagana. Sapay nalawa day jay alote. Ignorante nga rod no kasta. Amangan no tawid na day jay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas jay kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada ing kabil ko adanom iti termos no kaya ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito lamiseta iti asidag ti katreyo, nanang. Adamot na nakabote adanom apag tumaryo. Ay, agama na, anak ko. Ay, un gayam. Pakibagayon to kani tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatang mo agumatang iti bilog ken makinana? Padasak langan ti aglon, nanang. Isuntun ti gatang na iti bilog ken makina. Adamot sinadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang iti bilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd adi na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga ruden tamapantan. Amangan no adda pa'y makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammuna. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti dudur as ti negosyok iji apaset. Higid ti baybay. At da isla matanawan iti asidag. Ken bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuam ijay. Buya lang iti asidag. Ay na, makaayayo. Pasensya kayon, sir. Ngamsa na kayat nga ilako ti anak ko ti lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno asauyo. Ladingitek, sir. Kung ang amin di anak ko,
Nga ison ti agi remedyo iti igaatang ko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngem iti sika? Awan ka di maiturayam? Ladingitek, sir. Kunang amin di anak ko nga ison ti mangiremedyo iti paggatang ko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngem sika? Awan ka di ti maiturayam? Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak iti rinapat a kwarta. ladingitag ngam day ta ngamin ti bilin na. Madam, sir, di na kayat ama ilako ti lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Naturturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon. Saan kat nga iso? Ladingitag at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alutay. Nakitam ka diti ibagbaga dayjay alakay nga anak na. Awan mo tinakita, idinapan kami kanilomid. Sinalbag dagijay ang mamirmiraot. Di mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, ubawan ang nama. Mayat kuman apang ipatakdran iti pasdak apag negosyoan. Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti adu a kwarta. Diyak lang amin dinamag no ayan ti pagbagana nga anak na. Amangan no napanagkalat. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakit-kita na jay, iti rin ang pada kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napinta sa kitaan ti aglawlaw. Ay, mabalin pa iti agpaabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglawlaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan. Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy anadawul ti baybay. At datapay la di ti pagadalan. Ang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Iso nga ron nga ipasnak mo pa'y di ti pagadalan. Jaylatan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta makabayad? Saan ka di asaan tamot ang maka-eksamen? Dahita ti parikot ko. Sabagay. Saan tapay anak kabayad nga agpahiso? Dahita nga ron ti pagdandanagak. Apay, awan ka di ti sabali a pangalam iti pagbayad mo? Adamot kit di iduldulin ko aparay ti masakbayak. Adda ngamin planok. Sayang mo't no maguyod ko dayjay. Adda ngamin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunag. Ado ti urunong mo. Ta saan ka mat agastadora? Adda ka di pa'y agas yun, nanang. Adda pa'y mat, anak ko. Ibagak tulaang no maipos. Di kay tumot ngamin ibaga adagos. Sapay no marigatan kayo nga agangos, makapadanag kayo. Lading itek ti kastoyan na pasama kanya, kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema, andak pa. Saan nyo mat anagayatan day ta na pasamak, nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himaglakit din anak ko, tanasingput ka nga anak. Rumpang laeng, asyak ti mga sikaso kada kayo, nanang. Kasado ka di an naamwam alako day di alote? Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan minaminsan kadagiti kakadwa ka tada ginagarami. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samot lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan iti lakay. Dinamag ko no akin ko ka. Tay sukat nga ruti adayjay.
No idi kumapay abinayadam. Di awan ko man ti parikot ita. Jakmat nga ron ammo akas je dagi je amamirmiraot. Buwisit dagi jay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumain lako da dayjay alote. Ada pang rukyan da. Oh, tisada laang nga kalkalap. Di da mo nga aramatan, tisang kabasit nga utak da. Wan nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tila ang aglangsot ti ammo da. Pinagnamnama da ti tao. Awan ka di tinakalapan nyo, tatang? At da nakauna adakkel abilog apag kalap, anak. Di awan nga rod ti ilakok ita? Bayam, padasan mi ti tumapawag no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklangarudan agangkat iti kankanan nga isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami mo babasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawan tayo kadakwada. Asaan da nga agkalap ditoy? Ay, agawid tangaruden, anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat iti kankanan. Taison ti ilakok. Barong sa andak pa'y anaunaan dagiti agisursur-sur iti kankanan. Anya day talakom? Saan mat nga ikan? Awan nga min tinakalapan ni tatang. Kankanan dagitoy. Ni, adda sumungad an nalabasit alugan. Ay, agpaigid ka! Mamahin ditayan mo! Ay! Ay, sos! Ay na! Nasagi doon ti bigaog kat naiwaris ti lakok. Impilit ng tumatlat nga inlabas, uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Ay, si Mardang tilugan iti asidag. Ay, adda rumar ang lalaki. Ha? Ay, nagtaarsi ka! Uray man nataor no bastos mat. Dayta manen alogan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di kotse ka, iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti puunak ditakan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam! Kwa. Awan igam ko ita kwarta, miss. Adto iti address ko. Umay ka ije balay. Tabayadak ije. Rombang lang. Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilanad iti dayta a papel. Sige tagdardarasak. Imanawan ti kutsi. Madlaw anasingpat dya lalaki. Ay, nagtaarsi ka. Anya na simpot. Iso tinang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Namindwa adi na inggagara. Mapanak ija balayda. Tasingirat itinangina. Ita ka diti papan mo? Anya pa'y kuma. Asapulak ti kwarta. Narugitan tilako. Tanaiwaris kat nga rod iti ayan tinarugit adanom. Ay, no saan ko maaloko da dya lalaki? Ay, kayat mo ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram dyan lalaki. Sumurot ka kanyak? Sige, umay ka nga rod. Tapno da kadwa. O sige, intangarudan rumaot itibalay tibak nang. Saan aga po tabak nang da? Kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamot dalusan ijerwar. Ije laoda asidag ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada ang nagawid. Ngam di pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang ka iti obserbasyon. Di mo makita ti awan kan adda. Eh, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingka kat agdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Eh, wen, madam. Matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirat itinangina da dya lalaki. Gapo iti panang perwisyo na kanyak. Ay, ni,
Adda babae nga agsagsagad iti unag tigit. Ay, katulong siguro. Agdamag ak man. Manang, mabalin ka diti agdamag? Anya ka di day jay, babalasan. Adda ka di baro abastos nga agnanaad di tadakkel abalay? Baro abastos. Ay, adda baro dito, ngam saan abastos. Ni Sir Lloyd, ngam nasingpet mait. Tika di mangiman maneho iti nalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa nga agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Isu ka di ti masapul, mau. Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin, adito nga address ti pangalak iti bayad na. Ngam, awan pa'y mat ni Sir, adeng. Awan ka di ti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ka ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anyang ay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain, isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo't yan ako. No saan nga ikan tila ko na, kan-kanan ti mapanunot na. Ay, bareng ano makaturpos, tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kankanain. Nasaot matkit di ti anak ta, Lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamot ti pagyamyamanak iti apo, tanaanaws ti anak ta. Saan ka di nga imbaon ka nga agdalos ijerwara? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adda iti ruartigate. Pastrik ka da, madam. Anya, kasano kumaan na kautang ti anak ko? Day tamat ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address ken kuana. Disente ka di atao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan mo't adisente, madam? Pastrak ka day taka sa uyaw? Saan ka nga agpastrak iti pagduaduan at tao? Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan na kautag ti anak ko ken ka, babae? Nakaepron ka pa'y. Idento ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti nga bigao alako, iso na iwaris. Naskan abayadan na, tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigao lang? Dahita ti imayam dito balay mi? Agawid kan, mamirmiraot! Sige, agawid ak madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko. Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti may nga aglaklako a babae? Imay ka din di tabalay, mama. Bayadan nyo ko, ma. Basol ko ngamin. Dinalapos ko tilako na. Awan kas nga intugot ko. Isong imbagak nga umay naalaan di tabalay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan? Kaasimat ngamin, mama. Iso nga itad yung kumalatan numano ti bagana. No maminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan na ka mairamraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababaya sa anak apot. Ha! Basit la siguro agat at di mayam dito'y balay mi, si kababae. 3,000 amin, madam. Ha! Day talang agatan, ti ibagam apakisangwan ti anak ko iti kapitan? No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon di taayan mo ti kwarta. Pidutam! Saan ko kumapidutan, madam? Ngam talaga ngamin amasapol ko dahi ti akwarta. Kan saan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo, di bastos nga anak yo. Saan ko kumaapidutan? Ngam kasapulak dahi ti akwarta, madam.
Kan saan kumot adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo no anya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre at tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respetuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sa balin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Anya nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpot. Ha! Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi siyak ti kasasauna, madam. Di mo man isakit da padam ang mamirmiraot. Da kayo nga minti agbagay nga agsarita, tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam. Saan kit din? Mamirmiraot day jay a babae. Itsura laangan ti kawas na katawan maipanakal na. Ha? Pagkunaan yumat, madam? Di mo ka din nakita na pimpintas pa iti trapo ngam ti kawas na? Nabiit ka mo't anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos iti lakok, nanang. Iso na iwaris. Di sayang tilakom no na iwaris. Pinabayadak iti nang dalapos, nanang. Apay nga ruda kasta ti itsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos, nanang. Inta dyan nakadalapos ti address na. Ijay ko anapan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasamak. Iso ama ti teacher po, anak ko. Mata pobre nga minti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmirao takano. Tajay la kano 3,000 tinapnapanak ije balayda. Impurwak nakit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang aron no kasta. Agpada da iti anak na abastos, nanang. Ngam ikarik. Artapak to dagiti atap tao. Tatang, agrobot kayo. Napatgantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog, kan makin na nga usaran nyo nga agkalap. Ha? Pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wan tatang. Ngam, masapol nga agbayad tayo mat adagos, no lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak. Basbas siti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wan tatang, kat inton makabayad tayo, mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Wan anak, di ka pala nakaturpos ng addan planom. Wan tatang, sana bale, tadanda ni akmatan agturpos. Ala, intangarudin alain tilon mo. Imbagdadakan, agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na babaa klase ti tao? Bastos pa'y? Mama, kaasimot yaglakla ko. Nadalapos ko tilako na. Jak na kontrol tilugan. Anya ko matibason mo? Apay, adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngam jak nakabig adagos ti manebela. Iso anasagid ko ti bigao na. Jay lakot 3,000 tinang bastosan na kanyak. E di empurwak ko iti sangwanan na ti kwarta. Apay ngamin nga impurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayat, Saan ko akalabel day jay a tao? Impurwak ko, tadyak kayat akalangan ti kasday a klase ti tao. Manang, nakitam ka di jay babaya nagbayadan ni mama? Hey, wan, sir. Hindi damo kat saan akayat abayadan ni mamam. Kat, anyati ko na jay babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Ay, unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di na kanumot dinawat kada kayaw, sir. Napintas ka di jay babae, manang? Ay, wan, sir. Napintas mo't a babae. Nang runa no maayusan day jay.
Adupay laang ti atiwon na Limpyo pa lang aron ti panagkitak amanang. Uray da kayo, ket kunayo mata napintas. Ay, sabalin samod day tansar. Mayat itan ti pagkalapyo, tatang. Adapay tadlo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Parang makaswerte kami, anak ko. Umayak to sumabat ditoy. Nunam na maag asumanglad kayon, tatang. Sapay ko ma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat, anak. Saan mat siguro, tatang? Ikararag tayo, makatumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige nga rodon, tatang. Tumapog kayo, tagawid akmutan. Awan kadwa ni nanang ijibalay. Mala, kaduam tao dagiti inna dagiti kakadwa ka tumapog asumabat, ha? Wen, tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din naawis yung akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti ka barbaro abilog, anak ko. Taluda, nanang. Barang makaswerte da. Damo pa'y matngarod nga itatapog da. Babaan iti baro abilog. Huwag ako tapno mabayadan adagos tilon mo. Wan ngarod, nanang. No lakat mabayadan tayon tilon, agornong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga tati makalapan ni tatang mo, apagpaaramid iti ibagbaga manak ko. Makaurnong tayon tumot laang, nanang. Inton makaturpusak, isunton ti unaag a proyekto. Ikarkararag ko ti panagbalikim, anak. Kan saan pa'y adakkel ti patakder ko, nanang? Padakkelag to no nabaligin ton ti negosyo. Uray inayon munto ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpus ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda, anak ko. Induldulin ko, tasayang numapukaw. Gaputamay hati pangaramatam. Irwar kohon. Nanginalakit diday jay nga alahas, anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant, kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puunan a masapul iti kastaan negosyo, gayam. Idi pa'y laeng, inrugi kon tinagurnong. Oray may sakla ang a vendor, kaya't kumot ati lumungaw. San abali? Taamumot ni tatang ti agkarpintero, tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngato gayam ti arapaap mo, gayam. Kakaisuna asaan ang mabayadan ti arapaap. Sa bagay, italaan na amwak day tanga arapaap mo ha. Kunaklakit din no agabroad ka. Kay kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to? Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok, gayam. Dandani ka nagturpos iti kurso nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti mais a hotel tayo. Wen papa, ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. Adda mang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdek iti asidag ti baybay. Saan mo nga palagip na ijay? Tamasurunak laeng. Aging gayta, bakanti pa'y lang di alote. Ay nalpas kuman ti proyekto ijay no inlako da kanyak. Ala, bayan nyo daytan papa. Awan gayam. May sa kano a hotel ti pag-ujitian mi, papa. Ide kadakalan a hotel. Ije ko mahotel tayo at ipag-OGTM. Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidawom nga ro iti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGTM ti daduma. Saanen papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka nung
mat kakadwa tayo nga OJT iti dakkel a hotel, nga agtawad iti sabali a pagadalan. Mayat kumaano sa bali mo't to oras da, ta sa bali mo't kada tayo. Ay, saan a maliklikan? Nga adda kagiddan tayo a sabali a pagadalan. Sa bali mo't siguro a floor ti pagyananda. Alangan mo't nga aglalaok tayo. Sa bagay. Ay, ado tayo samat nga on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When mo't kit di, friend? Sa tayo to agsisinukat iti departamento. Sigurado lakit di, nga adda makalangan tayo nga aggapo iti sa bali a pagadalan. Iso nga ron ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Naswerte mo't day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Iso nga ron ba kahit? Iso na laeng. Ta sana masango di anak tan ti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbag tanasingpet mo ti tinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan niyo. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Ta saan kumot nga am mo? Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na bakit? Isumat lagayam asaan ko nga am mo lakay. Saan nagkamali ti anak ta anaglawn? Ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mat akan ayon ti makalapan nyo. Ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw, no dakdakkel abilog, adi makina ti maaramat a pagkalap. Masurunak. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OJT am. Iso ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kuma nga adda hotel tayo. Saanin, papa? Ijay mo't ti pag-OJT anti amin nakakadwak. Peste di dagita tattao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Iso mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak, ijay mo't laang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na! Nagpintas ka mo ten iti day tanga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight laang mo ti make-up ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na! Nagpintas ka talaga, gayam. Sika, uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rudan. Orayan tapay amang lukan. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitang ka di ti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Ha? Apay nagidop ti silaw iti elevator? Ay, nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat mo tayo na. Aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit di generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas? Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko ngayon gagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi nga agmaneho. Ay na! Aday ta, nagsilaw man ang elevator! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT
540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.